Good morning, itu Akashvani Kohima. Phuju laga khobor puri ase Mkung Nongla. Nagaland Board of School Education, NBSE pra HSLC aru HSSLC examination 2023 laga results tu aji din di janai dibole ase. Results khan tu print, internet aru Android mobile phone app di dibole ase. Etu logot results khan tu www.nbsenl.edu.in de, www.results.shiksha aro www.indiaresults.com pra sabole paribo. Prime Minister Narendra Modi pra koise ki India aro Australia laga jura juri tu ekjon ekjon majo te biswas aro man kuria di dhori kena thaki ase aro etu laga asli reason tu Indian manu khan tate jai kena bohia khan laga karone ase. Modi pra ekta community event tu Qudos Bank Arena, Sydney te jua kali rakhise. Australian Prime Minister Anthony Albanese pra bi event te jok loise. Event somoi te Prime Minister Modi pra janai dise ki India pra Brisbane te notun consulate ekta tu banai dibole ase. Occasion te duita leaders pra bi Sydney suburb tu Little India hisab dubara naam rakhi dise. Pangsteng rakhia state level training program ekta tu Poshan Tracker app te jua kali pra loi kena Directorate of Social Welfare Kohima te jari jai ase. Training tu District Project Officers, Child Development Project Officers, Supervisors aro Poshan Coordinators khan logote state te sob district logote di ase. Director Social Welfare Toshi Ley pra Poshan Trackers app te data upload kuribole dorkar janaise aro koise tracker app te data upload na kuri kena kam kura tu kam na kuria hisab dikhabole ase. Tai pra trainees logote ekjon ekjon logote mila jurai kena kam kuribole aro state laga performance tu bhal wala banai kena Poshan Tracker app te dikhabole koise. Training pasot ekta road map tu ICDS functionaries laga training block levels te DPOs aro CDPOs khan pra rakhibole ase. 350 nishina trainees te DPOs, CDPOs, supervisors aro Poshan coordinators khan pra Pangsteng training program te jok loi ase. Investment and Development Authority of Nagaland, IDAN pra ekta cell tu banai kena state sorkar laga Chief Minister's Microfinance Initiative, CMMFI tu dibole ase. Cell te CMMFI cell pra motob dibole ase. CMMFI cell ba sob icha thakia beneficiaries khan logote motob khan tu farmers, entrepreneurs, startup, business community logote sorkar ba dia motob logot jura banking laga labh khan tu lobole paribo. Deputy Commissioners aro sob nodal office departments khan pra CMMFI logote juria services khan tu CMMFI cell IDAN pra lobole koise. CMMFI cell te application pai jua khan tu dorkar motob dia logote DPR tiyar kuri dia pasot te nijor nijor bank nohole nodal agency logote pathai dibole ase. Dusra jankari aro huda mila kuribole karne helpline number tu ase 9436030303 te. Kam kuria sob din te office hour te phujor 10 baji pra sam 5 baji tak te contact kuribole nohole idan.creditlinkage@gmail.com te mail kuribole paribo. Union Public Service Commission pra Civil Services Examination 2022 laga results tu jua kali janai dise. Ishita Kishore pra examination te sobse ucha jaga te paise aro Karima Lohia pra dusra jaga tu paise. Uma Harati N pra dusra jaga tu paise. Nagaland pra charta candidates khan Yimkam I Ozekam, Vivutolo Kizo, Yimkong Nakla Ao aro W Autula Ozekam khan pra exam te kamyab hoise. Examination te kam se kam 933 candidates khan hi qualify kurise. Prime Minister Narendra Modi pra naujawan jon khan pra Civil Services Examination clear kurise, tai khan logote congratulate kurise. Ekta tweet te Modi pra tai khan logote bishi bhal aro notun mon pura hua career hobole wish kuri dise. Tai pra koise ki desh seva kuri kena manu khan laga jibon te bhal bodli ani dibole toh bishi khushi somoi ekta ase. Prime Minister pra koise ki Civil Services Exam te na kamyab hua khan laga mon dukh tu tai pra buji ase. Tai pra koise ahi thakia somoi te bishi bar koshish kuribole tu hobita pabole laga ekla nohoi, kintu nijor skills aro takut dikhabole India para bishi kisam hubidha khan di ase. Modi para tai khan logote sobse bhal hobole bi wish kuri dise. Aru Chief Minister Neiphiu Rio para Yimkam Ai Uzakam, Vividalo Kizo, Yimkong Nakla Ao aru W Ao Tula Uzakam khan logote UPSC 2022 exam te kamyab hua karne congratulate kurise. Rio para tai khan logote desh laga seva te hubidha aru dukh dikdari khan laga dunia te Gautam age kuria somai sobse bhal hobole wish kuri dise. Deputy Chief Minister TR Zeliang aru Y Patton khan para bi tai khan logote best wishes janaise. Aru aji phujur laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karone bhal din hobi.